What's up, mga kawaraynon? So, nakamata kita hin sayo. Ano kasi, an amon kasi ido, nanganak na hi Sky. An amon usa nga ido, hi Skyler. So, ginpakita ko ha iyo an ido, an ayam namon nga buro, di ba? So, yana, nanganak na hiya. O, usa pa la it nagawas. Waray pa may sumunod. Ato na la inin hulaton. Tam ayam yana, mga kuan, mga kawaraynon, o, usa pa la it nagawas. Di pa niya mapakuan, di pa man maaram magpadidi. No, still waiting pa kita han iba niya nga anak nga magawas gud. Hulat-hulat na la kita. Kawaray, nagdara na karton ngan hin pamunas, pero diri ako matagya pagkapot kay bangin kita makagat hinin ayam. Uy, adi na nga, mga kawaray, diri naton makuha-kuha an mga tiyo. Ngan hindi naton mabutang-butang ngadi hin karton kay nangingisog an nanay. Bangin makagat kita hinin na. Mahal pa naman ba an injection yana. Diri la kita matagya. Adi na tulo na it gumawas, waiting pa, kay bangin may-ada pa. Hulat-hulat na la kutob matapos. Mga kawaraynon, igkasigo nga waray, no? An amayam, sige pa kon paabot, kay bangin may gumawas pa ba nga usa pa nga tiyo, pero waray na, tutulo la it kuan niya, kanan tutulo la iton iya anak. So, waray ak magtagya pagkuan, pagbutang han karton ngan pagkuha niya anak para punasan kay nangangarit, bangin makagat kita, mahal an injection yan. Rabies baya, kuan. Na-injeksyonan naman to hiya, pero di la kita tagya. Amo la iton aton pinakakuan yana kay lain na baya an dara han rabies yana kay Stop it. Get some. Kay kuan, nakakamatay na an rabies yana. Di na kita magtagya. So, amo la iton, mga kawaray. Kawaray, ano? So, kanina, ano, nagpaabot kita kon may masunod pa ba nga itoy o tiyo nga magawas ha kan Sky. So, kanina, kay tulo pa la kabuok, ano, waray na ako nagdahom nga may masunod pa ngay-an. Tapos, yana, nadungagan hin duha ka buok nga tiyo, bali lima na hiya, lima na tanan an iya anak. So, waray ako nag-expect nga masugad to kadamo kay an akon kuan huna kanina, tutulo la ka buok kay nadugayan man. So, habang nagluluto ngay-an ako kanina, nagkuan hiya, naggawas hiya hin usa. Tapos pagkahuman ko to, luto na naman, pagbalik ko yana, naggawas na pud hin usa, mao na nga lima na tanan. Ibubutang ko na la an picture han anak ni Sky nga tanan, an lima ka buok para la makita niyo. Salamat. Ayaw kamo pangalimot pag-like, pag-share, ngan pag-subscribe ha akon YouTube channel, ngan hin pag-click han notification bell para maging updated kamo han mga video nga akon pa paghihimuon. Amo la iton. Damo nga salamat.